season ကို royalty တီးဆောင်တန်းစာအပြည့်ဖြော်ရေးမှာ main sponsor အဖြစ်ကိုညီပံ့ပိုးပေးထားပါတယ် အားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Stay Home Fitness Challenge အစီအစဉ်ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ် ကျွန်တော်ကတော့ Andy ပါကျွန်တော်အစီအစဉ်ကတော့ MNTV ရုပ်သံလိုင်း MNTV Channel Facebook Page Royalty Myanmar Facebook Page Dancing Lee Facebook Page နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ Andy the Trainer Facebook Page ချန်နေတိုက်ထုတ်လွှင့်ပေးနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်နဲ့အတူတူကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျကစားနိုင်မယ် Zoom application ကိုအသုံးပြုထားတဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပထမဦးဆုံး Fitness TV Show တစ်ခုဆိုရင်လည်းမမပါဘူးအခုလို Sunday ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Stay Home Fitness Challenge ရဲ့ Week 2 ကိုရလာပါပြီဗျဒီနေ့မှဆိုရင်တော့ ကနကိုရဲ့အစီအပိုတွေကိုလောင်ကျွမ်းစေဖို့အတွက် cardio training အချိန်လေးရောက်လာပါပြီ။ဒါဆိုလို့ရှိရင် cardio training လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဓိကတတိထားတဲ့နာကကိုယ်မှာတွေးတိုးစီးကျိုနှလုံးယောဂခံရှက်လွေဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အခြေစားခွဲစိတ်မှုတွေကိုပြီးခဲ့တဲ့3လကလောက်ထားရဆိုလို့ရှိရင်เนาะဆရာဝန်တွေအသုံးတိုက်မြင်နေပါတယ်။ဒါပြင်ကျွန်တော်လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်နေတဲ့အခါတွင်မှာကိုယ်ကရုပ်တရက်အသက်ရှင်မွားတာမျိုးမူးလာတာမျိုးဖြစ်ပြီးဆိုရင်เนาะလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာကိုခဏလေးရထပ်ပေးဖို့ကျွန်တော
ုံးတယောက်ကတော့တီတီလို့ခေါ်ပါတယ်ဗျာတီတီကတော့ကျွန်တော်တူတူ train လို့လာတော်တော်လေးကြာပါပြီအရင်တော့ကတော့နည်းနည်းလေးချော်ပြီးဖြစ်တဲ့ကောင်မလေးတယောက်ပါနောက်တယောက်ကတော့ကျွန်တော်ဆန်းလင်းထွန်ပါဗျာဆန်းလင်းကတော့ဒီအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲရုပ်ရှင်တရုပ်စာမိုးယူဆိုင်ရမောင်တယောက်ဖြစ်တယ်လို့မျိုး Loose Stone and the Season 2ရဲ့ဝင်တာဖြစ်ပါတယ်ဗျ။အဲဆိုရင် Sunland Ready ဖြစ်ပြီဆိုရင်နောက်တယောက်ကတော့ Zoe Khun လို့ခေါ်ပါတယ်။ Zoe Khun ကတော့သေတံရှင်သူဖြစ်ပြီးတော့မှ Loose Stone and the Season 2ရဲ့ Top 4 Finalist ယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်ဗျ။နောက်ဆုံးတယောက်ကတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့ Cardio Training နေမှာလုံးဝမလုပ်ဖူးတဲ့လူတွေပထမဆုံး Join တဲ့လူတွေအတွက် Basic Step ကိုပြသပေးမယ်။ Andrew Johnson ရဲ့ Cousin မေတွယ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျ။ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် Team Member လည်း Ready ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုလိုမျိုး COVID-19 ဖြစ်နေတဲ့အချိန် Stay Home ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာအားလုံးရဲ့ကျန်းမာရေးတထောင်တနေရနေကူညီဖြစ်ဖို့အတွက် MNTV ဖွဲ့သူဖွဲ့သားတွေကစူးစမ်းတိစပ်ပေးနေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်လေးကို Facebook Live ကနေရှုနေတဲ့ပိတ်သက်တွေအနေနဲ့ဝေမျှပေးဖို့ကျွန်တော်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်။ဒီနေ့လည်းကျွန်တော်ကိုပြည်တွင်းပြည်ပနေအားလုံးပဲဝိုင်းပြီးတော့မှကျွန်တော်လက်ချင်ကလောက်ကြမလို့ထင်ပါတယ်။ရန်ကုန်ကဆိုရင်လက်ကလေးပြပြပါလားဗျ Zoom မောက။ Okay ပါရန်ကုန်ကတော့ကျွန်တော်တွေ့နေပါပြီဗျ။ကျွန်တော်မန်လေးနေရာတွေရောရှိတာဗျ။အချို့မိသားစုတွေလည်း join တာတွေ့ပါတယ်။ဟိုတနေ့ကတော့ကျွန်တော် Singapore, Switzerland, London စတဲ့နေရာတွေကနေလည်း join နေကြအောင်ကျွန်တော်အစီအစဉ်ကိုအခုလိုအားပေးလို့တဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့အစီအစဉ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ချွင်ညာခဲ့တယ်လို့မျိုးပဲကျွန်တော် special guest ဆရာကိုတော့ဖိတ်ခေါ်ထားပေးတယ်ဒီနေ့သူအားကစားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကျွန်တော် drill လေးတွေကိုဒီ cardio training မှာကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံး ready ဖြစ်ပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံး warm up အစီအစဉ်ကိုစလိုက်ရအောင်လားခင်ဗျ music please okay ဒါဆိုရင်အားလုံးကျွန်တော်တို့ march on the spot ကျွန်တော်တို့ဒီ time မှာအသက်ကိုပုံမှန်ရှုထားမယ်။ပခုံးတွေဖြစ်ချော့ထားပေးမယ်။ပြီးတော့မှရင်ဘတ်ကိုမှတ်ထားဖို့ရည်ကြည့်မယ်နော်။အသက်ကိုပုံမှန်ရှုထားပေးပါဗျာ။ Very good. ကျွန်တော်နဲ့တူတူဖိတ်ခေါ်ပေးထားတဲ့ special guest လေ Zoom application နဲ့ပါရှိပါတယ်။ဘယ်လိုဖြစ်မှလွတ်တင်လိုက်ဗျာ။ Okay. ခြေပြောင်းပုံမှန်လေးထားလိုက်မယ်ဗျာ။ Okay. ဒါပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တကယ်လို့ခုံတိုင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းလေးခုံမယ်။ကျွန်တော် high knee run လို့ခေါ်ပါတယ်။ကြလို့မလုံနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုလိုမျိုးပြင်းပြင်းပေါ့မှာကျွန်တော်တို့အနေလို့ရပါတယ်။ Are you ready? Okay, a little higher. အသက်ကိုပုံမှန်ရှုထားဖို့ရည်ကြည့်ပါလေ။အားလုံး okay ဖြစ်မဲ့တင်ပါတယ်။ Facebook like ပုံမှန်လေကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်လေးကို like and share လုပ်ပေးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရန်ဝန်တာပြပါပါဗျာ။ Okay, this is number 1. Now တခုကတော့ကျွန်တော်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် jumping jacks တွေခုတော့ပါပဲ။ကျွန်တော်စီစဉ်ကိုအရင်တပတ် join ထားပြီဆိုရင်တော့အားလုံးပဲသိမယ်လို့ထင်ပါတယ် Are you ready? 5 4 3 Let's go jumping jack Okay jumping jack တွေကမှာ3 time မှာကိုယ့်ရဲ့လက်တွေကိုတော့ဒီမင်းလက်ချက်ထိရအောင်လို့ push လုပ်ဖို့ရည်ကြည့်တယ်ဗျအတက်ကိုပုံမှန်ရှုမယ်ဒါဆိုရင်တစ်ခုရပါပြီနော်As it's a low chia, I'll high knee and jump in chia. Are you ready? 6, 7, here we go. Okay, high knee run. Attack go, form a shura ba. Be your ma. You know, you're going to be in a position, you know. Come on. Jump in chia. Okay, ba. I'll wait to do long this time, you know.I am one that body. Now to call out. Ready, honey. Championship. Very good. 6. Okay, match it up.
이내리 잠옷이야, 너? 내가 너무 싫어하네. 나 수아로 진화로, 진화로 스위치필로 가봐래. 저 수리를 내려 빼야 해. 야배 차고 싶다 하면 배배 차고 남아 다 하면 쭈. 오케이. Stay okay, right? 이내리 멜로 야매라. 4, 3, 2, here we go. Okay, get your solution. Don't let it go. Let it don't touch you. I'll take over my stomach. Very good. That's what you're going to do, baby. Honey, jump a jet, switch free. Round the door, honey. Jumping jet. Very good. As you know, come on. Ready to be the body. Six. Switch and feet, guys. Four. Here's the honey. Light only. That way, change the body. Anyway. One more time, honey. Jumping jet. Let it go, Tommy. Bah, me dance like you. No need to do it. Yeah, one time you got it. Yeah, four, three, one more time. Switch me. Young, young, lean. Oh, four, three, two, march it away. Okay, Charlie, in the chair like me. Charlie, can I go, my dear? 지금 마셔야 돼. 나는 또 아빠야 마셔야 돼. 워밍업을 좀 이만해 봐. Ready, get down. Drop. 롤롤 때 가마디가 뒤 잡아라. 저 피한 때 라래 가마. 두고 너와 마시는 초래 반에. 멘탈이 챙겨 봐. Drop. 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 나비로 시행 좀 나다 이메. 아마 하나를 이메나. Three, two. Stop it. Okay, 닝닝리 니비 바비야. 그 침피네 전나이묘가 바래. 마수수나 예맹을 나와크냐. Okay, 다수 닝닝리 포기니면 어디니. 나멜로 채마리. 저런 머니가 나비비 서로 니디마. 아리 포기시니면 어디니 어디네. 디니마. 저런 아까사마 띠하고 저런 디디세마 피코 비나와이. 对吧？哎呀，你阿哥他妈也出去那路掉吧？不要去那阿爷那里打嘞，阿哥他妈掉去那马巴乌。要得了呀，就那里子该转的了。8，7，5，4，3，2，OK，slowly up，struggling in the neck，好嘞没？ 这边就stretching的路来没，你看也知道个，就你这个路在看嘛，会看那个个，不断的落去一起玩，就刚才一路吧，就以前不不的有说路线，刚才这边没脱钱嘛，一路吧呗，就你这个路没说路线喏，你看那个个嘛，马上那个会看落去一起玩的，OK，下边过多少没？只能看那表格的，因为阿克啥子嘛掉个咯，就你过的阿龙在家没，宝龙，阿三你不打的了。 ตัวเราเล่นมาคุณเลี้ยวเว้ยน่าเล่นเชิงเชื่อมาเลยตัวเฟซบุ๊กเพจกันเนี่ยที่ก็มาอีพอลงเนี่ยปัตเตอร์ได้หาเร็วเนี่ยวันนี้ไปเดือดเดียบอ่ะโอเคชาวลิชาเลยไหมอาตุยน่าจะเปิดตัวอ่ะชาวลิเน่ไปขอไปทาร์กันหรอมีมันยังไงพอลงมีตาเลี้ยวเชียนตีเอ๋กูมาเจ้าเล็บที่เด้ชั้นยูไนเต็ดเอฟซีเอ๋ชิงเก็บเทนเน่กูต้องมาที่เด้ช่วยเอ๋ตั้งยังไง ที่ฮัสซี่ที่เว็บไปบ้านเลยอะชาวอิตาลีไหมที่อาร์เราจะเนี่ยดูแลเรื่องนี้เลยที่นี่มาเราที่นั่นเราพอลงก็ได้เนี่ยมาที่การเต้าเนี่ยทุเรศตรงที่เราไปทำไปเลย Okay hips up lower slowly up แล้วสิ่งว่าพี่ตัววิสุยเนาะที่ตาชาวลีอาบีเนาะ
တရားရင်မင်္ဂလာပါဗျာမင်္ဂလာပါဆရာအားလုံးကျွန်တော်တို့ရဲ့ Shine United FC က team campaign တရားပဲဖြစ်ပါတယ်တရားတော့အခုလောလောဆယ်မှာဒီ COVID-19 ကြောင့်ကစားရတဲ့နားနေတော့အိမ်မှာဘာကြီးလုပ်ဖြစ်လဲဗျာအိမ်မှာတော့ပြီးခဲ့ဟိုဒါ COVID training လုပ်ဖြစ်နေတယ်ဒီကြားထဲမှာတော့အာကျွန်တော် online ရတဲ့သင်တန်းတွေပေါ့နော်တွေ့နိုင်အောင်လုပ်ပြီးရိုက်ကူးရေးအတွက်ပြင်ဆင်နေပါတယ်ပြီးတော့ COVID challenge တွေလုပ်ဖို့လည်းပြင်ဆင်နေပါတယ်โอเคတရားခုလိုမျိုးဒီတရားစီစဉ်ရဲ့ Facebook page ကနေပြီးတော့မှဘောလုံးဝနာရှင်တွေအတွက်တည်တင်းတည်ထားတင်နေကျွန်တော်တို့အကြောင်းအရာတွေဝင်ပြပေးနေကျွန်တော်တွေ့ရကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တရားကျွန်တော်နဲ့ဒီနေ့ training လုပ်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်ဒီ training ရဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းမှာကျွန်တော်တရားကို challenge တစ်ခုလုပ်မယ်ဘာလဲဆိုတာကိုသိချင်တဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ program ကိုအဆုံးထိအောင်ကြည့်ပြပါနော်ဒါဆိုရင် all ready ဖြစ်ပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ cardio segment 1သွားလိုက်အောင်တရား ready လားဗျ ready ပါဆရာ okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ပထမတစ်ခုကopen arm chest shot ခေါ်တယ် championship လို့မြို့ပါပဲဒါပေမဲ့အဓိကအရေးကြီးတာကကျွန်တော်တို့ဒီ leg က muscle ဒီ chest က muscle တို့ပြတာပါတယ်ဒီ exercise မှာတော့အရင်ကပုံစံမျိုးပါပဲစက္ကန့်30လုံးမယ်10စက္ကန့်နာမယ် exercise 4ခုကိုကျွန်တော်တို့ကြောက်ပြန်လာမယ်ဆိုတော့8ခေါက်လောက်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင် review ဆိုရင်ပထမဆုံး open arm chest ကိုတူလို့လောက်ရအောင်နော် ready let's go တော့တက်ခါမှာသတိထားမှာကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့သလိုပဲဓူးတွေကိုွေးထားပါပြီးတော့မှကျွန်တော်ခြေသားမှာလုပ်ဖို့ရည်ကြည်ရဲ့ပြီးတော့မှ chest ကို open လုပ်တဲ့ခါမှာအနောက်ထိမသွားဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီညံပတ်လာပြန်ထားရပြီးအဓိကကျွန်တော်ညောင်းကကြွက်သားလေးကိုအဓိကအားပြီးပြီးလုပ်ဖို့ရည်ကြည်ပါလေဗျ Come on 10 more second I love it guys 3 2 times up now တခါကျွန်တော် short foot touch လို့ခေါ်တယ်ဒီကောင်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဘောလုံးသမားတွေအတွက်ဒီကရည်ချီပါကျွန်တော်ဘေးဘက်ကိုသွားမယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကဒူးကိုရိုက်လိုက်မယ်နောက်တစ်ခုလာမယ်ဒူးကိုရိုက်လိုက်မယ် Are you ready? Let's go. Okay ပါမိုးရေပေါင်အရှိနဲ့နောက်စီချဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဒီလေ့ကျင့်ခန်းလေးလုပ်ထားရပါတယ်ဗျာကျွန်တော်လေ့ကျင့်ခန်းနေမှာ cardio training ပြင် sweat training ကပါကျွန်တော်အမြဲတမ်းပေါင်းထားပေးပါတယ် Come on.နောက်ကြောက်ကြိုင်နည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့မှအခုရှင်းမယ်နော်5 4 3 2 time's up ဒါဆိုလို့ချင်းခုနက open arm chest နဲ့ short foot touch ကိုအသက်ပြင်လက်ပါမယ် second 30ပဲကြာပါမယ် 3 2 let's go hit it တော့ဤကတော့လိုက်လို့တာတပေါင်းတော့ကြာသွားပြီတဲ့ကောင်းကင်ချူလေးရှင်းပါဗျ keep it up ပါတို့တခါမှသိချာမှာကတော့နှာခေါင်းထဲကနေတက်ကိုရှူသွင်းမယ်ပြတ်ကနေပုံပုံထုတ်ဖို့လိုတယ်ပြတ်ကိုလုံးဝပိတ်ထားတယ်နော် Come on three two time's up ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခုန short foot touch ကိုအခုနည်းလေးပို့ပြီးတော့ကြည့်အောင် ready ဒီက ready လား in 3 2 go this time I'm going to touchBend it on the floor. ကျွန်တော်ဒီကဒီ training ကဘောလုံးဝနာပါတယ် goalkeeper အတွက်အရင်အသုံးဝင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကိုရွှေ့တဲ့ခါမှာနေမြန်မှုနဲ့ပြီးတော့မှ power တစ်ခုလိုရပါတယ်ဗျဒီဟာရေ come on fighting down easy I like it 5 4 3 2 time's upတဲ့ဒီဝါချတာမယ်အဆောလို့ရှိရင်နောက်ထပ် exercise နှစ်ခုကိုမကြော့တာဝတ်ကြပါသေးတယ်ဒီတစ်ခုကတော့ squat jump လို့ခေါ်တယ်ဗျ Are you ready? I'll show you. You're going to hit nicely. လို့တဲ့ခါမှာသတိထားမှာကကျွန်တော်တို့ဒီပြင်ဝါနေကြော့သွားတဲ့ခါမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ chest ပေါင်းက muscle ခြေတလုံးက muscle ကိုညှစ်ထားဖို့ရည်ကြည်တယ်ပြန်ဆင်းတဲ့ခါမှာကြော့လို့ရှိရင်အတန်မမြင်အောင်ဆင်းပေးပါဗျ Come onExo Okay, don't miss you. မင်္ဂလာပါဗျာ။ဒါမျိုးရှိတဲ့အစီအစဉ်လေးဆိုသိရကြဖို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Like and Share လုပ်ပေးပါဗျာ။ 4 3 2 Time's up. Breathe. Okay. ဒါဆိုလို့ချင်းနောက်တစ်ခုက Lateral Tap လို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဘောလုံးသမားတွေမှာအဓိကရည်ကြည်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကြမ်းမြင့်ပေါ်မှာ Line to Line Shift လို့ကျွန်တော်စဉ်းစားထားမယ်။ Tap လို့ခေါ်မယ်။ပြန်ကိုပြန်တော့လေ Are you ready? Go! Change it. You go to Nenali.
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီကနေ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 
There we go. 3, 2, time's up. Now solution. Squat jump, ne? Lateral tempo. Now the cardio solution. You need to cardio segment one. Bigabi. 3 or 20. Jabi lo chamare. Are you ready? 3, 2, let's go. Sushamo. In onja ta jo ko. Lava me ya. Piyang chibi ba. Piyang la lo me soi no. Aro tu ya ma ba. Me na pota doare kama te ko. Motor pame. Come on. I like it. 4, 3, 2, time's up. That's one cup of tomato. That's all. Can I turn up jacket? That's all. Lateral tap. Are you ready? 3, 2, let's go. You can't really mean yet. What do you want? Down the young and dice in and off. Let's go. My shoot. Let's go. For my time. For going to show. Let's go. My shoot. Very good. Cool. I'm going to need to do. Two setting. I'm going to be at the blue shoe. I'm going to let it. Now, I'm going to shoot. And 4, 3, 2, time's up. Let's go. My shoot. I'm going to go. Now, I'm going to go. But tomorrow, we don't. Radio segment one. That will be not your commercial relationship. Commercial primana. You are me. See you. Bye. ยอไรอดีตว่าจะโง่เงี้ยหรอใจแค่ไรดีเว้ยช่วยทอดยาจริงจังยืนนี่แต่สาวส่งชมอย่างเราเปลี่ยนอะไรพี่กันดีบุกางส่งไรอดีฮะตัวเย็บผ้าไหมตัวเย็บผ้าไหมอะไรเนี่ยอะคู่จะมาเรียกเนี่ยนี่อะหรอฉันตัวเย็บชอบเดลุนเมจีนี่เด้สาวนี่จะคู่ช่างเนี่ยวะ ตาตามีมีลีรีด้วยชิสยาเก่าเนี่ยการ์ตูนสักเก่าลีรีกูมีด้วยใจยามีกิ๊ดซงปิงกูดิ้งนี่เนี่ยเดอร์โมโรเย่ชิสยาลูกชายมือเรียบยิ่งดาวดาวเองอะไรกบ้าดล้วนมาชีเดตุริสันลีรีจังกู Hello Animal ซีซิงอันนี้โอ้โหตัวใหญ่อมเจ้าพี่ปีต่อมาพี่ลูเล่มลุดจ้าสังจีจ้าบ้านอ๋อ Stay Home Fitness Challenge ကို အတူ လိုက် ပါ ကစားခြင်းနဲ့ ဆိုရင်တော့ အရင်ဆုံး Zoom Application ကို download လုပ်ပါ ပြီးရင်တော့ MNTV Channel Facebook Page မှာ တင်ပေးထားတဲ့ Zoom Application Link ကနေ အလွယ်တကူ ဝင်ရောက်ပြီး Trainer Andy Zoom Instructor Noredo နဲ့ အတူ ဓာတ်ရိုက်လိုက်ပါ ကစားနိုင်ပြီ ဖြစ်ပါတယ် ยอไรอดีตว่าจะโง่เงี้ยหรอใจแค่ไรอดีเว้ยช่วยทอดยาจริงจังยืนนี่แต่สาวส่งชมอย่างเราเปลี่ยนอะไรพี่กันดีบุกางส่งไรอดีเมื่อวานนี้จะวิลาบิ่งฉันเรา Stay Home Fitness Challenge ที่สิงคโปร์เอ็มเอ็นทีวีย้อนตั้งไลน์เอ็มเอ็นทีวีชแนลเฟซบุ๊กเพจรอยัลดีมีมาเฟซบุ๊กเพจแดนซิงลีเฟซบุ๊กเพจเนี่ยฉันเราแอนดี้เทรนเนอร์เฟซบุ๊กเพจแอนด์ไอทอลินเป็นเนี่ยพี่ไปเลยเนี่ยทีนี้มาเราอารมณ์การอยู่เทรนเนอร์มาฉันเราพอลงอาการมาต้องพิวเดอร์ดูซีดีกูต้องพิวเดอร์มาเทรนนิ่งเป็นเนี่ยพี่ไปเลยถ้าสูตรเช่นเนาะฉันเราทีนี้การอยู่สักแม่ Tutor ready pin below tomorrow. Along okay, the solution, Lamali Tambia Balabia. Okay, well, along already pibi so in notch, no cardio segment to Dajama, the segment to Mapamazo, watch your spin to look at Locovale. Johani looked at Ponza, my looked at Kamadita, Mara, John, let Puana Peco, Banaya, push to Piva, Piroma, John Drauzico, Colonel Catabo Yetibai, Men and Miami, not nearly Ramena. I saw you, so no music labor, play people. Are you ready? Okay, I'll try to spin a little bit faster. Come on, so go hit it.
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စီစဉ်ကိုတော့အန်ဒီပါကျွန်တော်တို့ရဲ့စီစဉ်ကိုတော့အမြဲတမ်းခြေပွားပေါ်မှာခုံပေးပါဒီလိုအားကစားဖက်နဲ့ရှိရဆိုရင်အားကစားဖက်နဲ့စီတိုင်းပို့ကြပါမယ်ဗျာ Five, four, three, two, time's up. Let go, shoot up. Pull my motor up. Now to call lunch, call the cover. Imagine on your bed, shock, knock him up. Happy bar. The red shock will not matter me. You are listening to lunch, bar, maybe and time. Okay, ready? Drop. Now level one. The yellow mea will soon listen to no shima. Pong the long guy, happy to live. The yellow okay, eh? Don't be a high. And yet, maybe I will say no. Then the peck will. ကောင်းတော့မှာဆက်ပြီးတော့ရ။နောက်တစ်ခါမှာ3ထားမှာကကျွန်တော်2ကောင်းကချင်းမျက်စိကိုမကျော်တော့ပါသေးနဲ့။နည်းနည်းတော့နားမယ်ဗျ။အဓိကဘလုံးအကစားတစ်ပါးဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အဓိကခံရတော့ပိုင်ကိုဆက်လုပ်ဖို့ရည်ချပါတယ်။2 and times up. 3. That's why spin out count ပါမယ်။နောက်ကြားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပြန်မှာလုပ်ပါမယ်။ Are you ready? 5 4 3 2 up. Okay. ဒီနေ့ကွန်မန့်လေးမှာတော့ဘိုက်ခွဲထားတာ6လားရှိပြီလေလည်းလို့ရတာ။ ဒီကကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဒီ operation လုပ်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တက်ကျွမ်းလာတဲ့ရှောင်းနေဆုံးတိုင်ပြပြပါဗျာထားလို့ရှိရင်လို့လို့ရပြီလို့ထင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ရှောင်းနေဆုံးတိုင်ပြပြပါ Okay faster 10 second မှာကြာမှာတော့လေ 9 8 7 6 5 4 3 2 တက်ကိုပေါ်မှာရှာမယ်ကြောက်ကြရအောင်ဖက်သွားမယ်ဒီထားမှာကကျွန်တော်တို့ ဒီကောင်က 90° ရှင်းနေရမယ်အရှိက90° ရှင်းနေရမယ် This is 1 and this is 2 မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်လုံးကိုင်ထားမယ် Ready drop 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 ပြန်တက်လာတဲ့ခါမှာဒီဒုကောင်ကိုလုံးဝမဆန့်ထုတ်လိုက်ပါနဲ့ဒီ launch exercise ကတော့ကျွန်တော်ခန္ဓာကိုယ်အပိုင်းမှာရှိတဲ့မဆက်အကုန်လုံးကိုထိရောက်စေတဲ့အကောင်းဆုံး exercise ခုဆိုရင်မှာပါဘူး push oh yeah I can feel it 10 9 8 7 6 5 4 3 2 I'm sorry. Okay, now you're a shake like fire. You don't know why we need to. Now, to our channel, pony to jet. Jet, you go, you got to me. Jet, you ready, watch. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. My sister, I'm sorry, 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 I'm အရင်မောလာပြီဆိုရင်တော့ခဏလေးနားပေးပါဒါပေမဲ့လုံးဝမထိုင်ချပါလိုက်ရပါနဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်အချိန်မှာနှလုံးအရင်ခုန်နေတယ်ထိုင်ချရတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တွေးရပါနဲ့တော့တော်လို့တော့မသိတော့ကောင်းကြိုက်တက်ပါဘူးโอเค 1 2 3 4 time's up နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့အောက်မှာလောရမယ်ကျွန်တော်တို့ high plank tech လို့ခေါ်ပါတယ် high plank position မှာနေမယ်အခြေကို tap လုပ် ကြေလုံးမလဲမရဘူးဆိုရင်တော့အတိုင်းပဲနေပါမယ် ဒီ exercise ကအတိအကျကောင်းတဲ့ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကို abdomen ကကျွတ်သားတွေနဲ့ back ကကျွတ်သားတွေကောင်းသေးတယ် ပြီးတော့ကျွန်တော် tap လုပ်ခိုင်းတဲ့ပုံရကိုယ့်ရဲ့ balance ကိုပို့ပြီးတော့ညှိသေးပါလေ ဗျာ 10 second မှာကြာမှာတော့လေ Come on a little faster 3 2 Time's up. Get up. Out to go. Pony, two jabs. And this one. I've been watching water brain, not copy. Three, two, let's go. One, two, three, four. Come on. ဒီလေးကသွားမယ်ချက်နှခါလုံးမယ်တက်ကိုပြန်ရှူတာမယ်အပြင်နောက်ခါပဲကြာမှာတော့လေ 5 4 3 2 အခုပြန်သွားရအောင်ချက်လုံး Are you ready? 5 2 go ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးမြန်နေနည်းနည်းမြန်အောင်လုပ်ကြည့်ပါလားဗျာလုပ်တဲ့ခါမှာအဓိကတိထားမှာကတက်ကိုပြန်ရှူတာမယ် Give me only need to see you, baby. Is it okay? I can see nicely. Come on. Let go of my shoulder, man. You got three times, my general. Let me show you the bike. Let's count it, baby. So take a minute, baby. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
time's up. That's our cardio segment. Number two, baby. That's all she. So, let's talk about it. So, come on, you. Let's go to the camera. Choose a topic. Choose a big solution. So, can I go to my side? Did you do it? That's all the song show. Let's go. Let's talk about it. After that, let's talk about it. So, now, go ahead. Can I go to my song show? Do I do it? So, that's all. Go. Mom, I'm going to play the piece. Be me. So, choose a melody. Did that song.ရာဒီတာကောင်းဆုံးဆိုတဲ့စာမုပ်လေးတိုင်းရာဒီဒီဆုံးတက်စာအဖြစ်ဖြိုရီကိုတောက်တာကောင်းဆုံးမှာပဲဗျခုလည်းမျိုးလေးချင်းလောက်တက်ခါမျိုးမှာကျွန်တော်တို့ခါလေးမူးလာမျိုးတွေဖြစ်တဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့ဘလတ်ရှူဂါလေးပဲကြိုင်ဖြစ်တတ်ပါတယ်အမျိုးချင်းမျိုးမှာခုလည်းမျိုးဒီဆုံးတက်စာအဖြစ်ဖြိုရီလေးမျိုးတောက်တာကအမှုမှန်တွေကိုပျောက်စေပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင် Okay, are you ready? That's a solution. Come on, go. Run a long stroke, come on. Just try to shoot it at me. Can I go? She went in the lake, and maybe I got the shake. Man, and the man, I love it. So go three times. Can't talk how you do. Are you ready? Three, two, go. Okay, do it faster. I think I'll put my shoot on me.有没有人能保持住没？就对，看那边去年旅游 ，Facebook 来看去年的旅游，阿龙没，出去穿的比较挺麻的，就表哥在直播，阿七零五的家比较挺麻的呀 ，Come on， in three， two， rest， 再过帮忙出没，肩膀上面，然后过了就那个 single squat 了，搞完的，就跳跳跳跳嘛 ，squat 了咋办？就那个，他妈的，你还别吃过。เนี่ยเนี่ยไม่เอาทําเลยพี่รู้สึกออกที่ขึ้นมาเลยมาว่าณลงตุ้ยจ้อขึ้นน่ะลุยาดล่ะเนี่ยผมมันสรุปเนี่ยเราจะคุณเหมือนเอ็กซ์ไซส์ติก็อะส่งในณลงอากองสิบาเลยตะเกลโกก็ลงในคําที่ทํามาก็กูเยขนาดกูเนี่ยทําหมดอยู่ชิบาเลยยังจิมอลาบีสรุปเนี่ยเนาะยัดทาได้มาเลยโอเค this is number 1วินเลฟิวแลนเดียกะเลบะไอ้มาสุยแล้วจ๋าเลยเปียวจ๋าอีกก็มาเว้ยเนาะมาเอ็กซ์เซล3 2time shot now so you not call me you know kona lout de run a lunch now jet lo shin you know baby ko ni le twa ji ya ready go push nicely come on down ready down ready tight sin ne no baby pyo ni ja okay tak ko poma shu me mo thu pa me run a lunch to ko ba le ya di cha ma jo no ba chok ko ta phyan le pin ni bo yi chi ba le Five, four, three, two, time's up. Let's go, boom, and shoot down me. Also, bam me. Now, the car, single squat. The car, dodge, and roll. Paper go down me. Are you ready? Drop. Drop. This time, I got. So, do you want to go? The other chip, wow, my jaws are even it. Then, let me go, time, team, yeah. I got level one. I got level two. That is, level three.再给我们数下面，现在干嘛了吧？罗的，阿龙没拿哎。再给我们数啊 ，squat down and up。Very good。Three, two, rest。再给我们数下面，那苦到了呀，喏，那可了 lateral jump 了，靠吧的，像我们右边那边那个空那吧 ，watch it。再给我们数下面。厉害，像 freak 来的，盼来呀 ！Come on， shoot it， exhale， 第二十八点，怎么嘞？我们再看一下怎么嘞 ？Eight， seven， five， four， three， two， time's up， 这个我们数到没？我数到没？然后过啊，不然我录好吧嘞，还过到没呀？ကျွန်တော်တို့ဒါပဲကိုနှခါဝမယ်ညာဘက်ကိုပြန်လာမယ်ခေါင်းမော်ထားမယ်ဒီကြတာကကျွန်တော်တင်မအောင်ချားမယ်ဗျတို့တင်မအိထောင်ပြီးတော့မသွားနဲ့ဗျ Come on တော့ရရှိလွယ်ကူမလို့တင်ပါတယ်
Tekulah kau masih rapi wah. Tengah sekian macam mana ni? Okay, semua orang di kau mahu ni, kulem yo lalu ni ada apa ni? Cuaca ni, yang ni lalu itu dia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, rest. Okay, asal ini nak kuat, lateral jump, side to side bar. Ready besok ye? Let's go. Come on. Atau kau boleh macam ni, mau tu ni, ye cipta ni. Jo, kau nak ni kah mah? Juga ngah, cipta. Si kamu jual awal ye cipta ni. Kau macam ni, mau tu apa ni? We are fighting, guys. 4, 3, 2. Okay, breathe. Asyik aku kau tak meh, dah rok jero. Pelan wat lu kau, ade? Are you ready? Okay, let's go. Kalau mewah tadi ya, dua resolusi. Rolle biasa saja lu ya, mula. Ni aku solusi, no? Kau nak lalu dek? Pelan wat kau lalu piba. Sesekali macam mana rolle biasa? Di hari orang jangan kau nak lebih ada, cakap minggu lalu ni balik. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. Ya solusi, no? Kalau segmen 3 itu apa ibya? Jangan lupa komen share itu ayam jalan apa? Tahu tu jangan mati deh, memang tahu ane ibya. Yo, raya di tawa. ตุ๊ดตุ๊ยว้าซีซิงโอ้ปัสสิตะนี้ล่ะนี่มาตอกจานี่ทีมุ่นเดสนะนายเนี่ยญะนี่9นายทีนุมาทุบลิ่มปะตามาဖြစ်ပါတယ်ရှင်ตุ๊ยว้าเยอะไรดีตาวะจองเงินรอจ่ายเงินรอให้ดีเว้ยช่วยทั่วญาจินจองเย็นนี้ดาสาซ้อมชุบหมูญาโอ้เปลี่ยนแล้วผิดเต็มนี้โกก้าวซ้อมไพรออริตี้ Stay on Fitness Challenge ซีซั่นเนี่ยตะเตียบังกันนี่เป็นเลยช่วยไล่ไปเลยอ่ะเราทีนี้มาတော့ဒီဘောလုံးကစားနေရာမှာ3ပြည့်တဲ့ဖုတ်ဘောတွေကို3ပြည့်တဲ့ကာဒီယိုထရိနင်းကိုကျွန်တော်ထရိနင်းပေးနေရဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီခုကာဒီယိုဆက်မန့်နံပါတ်4ရောက်ပါပြီဒီပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်ဒီခန္ဓာကိုယ်အောက်ပိုင်းပြီးတော့မှဒီ1ဘက်ကကြွတာတွေပိုပြီးထွင်းပေးတာမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုပထမတစ်
Are you ready? Music, please. Yep. Okay, and go. Jump. Jump. Run. Jump. Run. Jump. Run. Jump. And jump. Run it. Jump it. Run it. Jump. Come on. Let go of my shoulder, man. Run. Jump. In three, two, rest. Now go to the direction to the coin.
ဒီကအပြုံးမလို့ထွင်းတာပါကျွန်တော်တမ်းမြုံမှနေမယ်လက်ထဲမှာဘောလုံးတစ်လုံးရှိလို့ပေါ်ထားမယ်ဖေ့စ်တူဒီဆိုင်လောက်တဲ့ခါမှာဒီဒုကောင်ကိုအရင်သွားစီတယ်နော်ဒါလေဘောကမှာလေဘတူရရဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အော်ရှောက်ပြေးလေးတော့မပြောခါပေးပါမယ်လက်ထဲမှာဘောလုံးတစ်လုံးရှိရနော် 4 3 2 rest အဲ့ဆို လို့ရှိရင် ခုနက first beat side jam ကိုပြန်ဖတ်ပြန်သွားမယ် ပြောလို့ လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ rush interest ကိုပြန်လာပါမယ် 3 2 go echa singone ba vide ပုံကောင် လောက်တာ နော် သူမဝင် ကိုငို သွားလိမ့်မယ် jump run it jump run it jump kimpuji အင်္ဂါလူကြီးရောကလေးရောလုံးနေတယ်တဲ့တောင်နဲ့တောင်နဲ့မတိုက်စင်နဲ့နော် run it breathe တက်ကိုရှုမယ်ပြန်ပြီးမောက်ထုတ်မယ် 6 5 4 3 2 times up ဒါဆိုရင်တော့အောက်သွားမယ်လက်ထဲမှာဘောလုံးတစ်လုံးရှည့်လို့ရောမှတ်ထားမယ် are you ready in 3 go twist nicely ကျေလို့ရရဆိုလို့ရှိရင် 6 5 4 3 2 times up. Solution. 나쿠가 저 로켓 스쿼드 놓고 와요. 저 롱맨 이제 막 밀어 줄 거 봐. 저 로 아고 똥고 세매 1 2 3 jump 1 2 3 홈에 가마 데이터 마 저러 이 하나와 바이가 마스터리 핏데 바운시 배 나오배 시동 잡다리고 녀베 봐. 그리고 마 쳇뱌고 포인트 놓고 봐야. Come on 1 2 3 jump jump breathe 5 4 3 2 break time now got to check na look khaw bai aw se me let go tin ma bi ma tha me front look kat tha me pi lo ma push lo me pyan la me a shi go thau lite kan ma a tet go mhot thau me 3 타마가 저러 카오 롱아 꺼 탈려면 꺼 다음에 저 카나메 삐로 카오 꿰다 할로 지금 되 봐우 카나고와 원 바이크가 쳇다리 뒤차 녀 봐베 이거 9 8 7 6 5 4 3 2 타임즈 업 오케이 나서 이나선 쿠에 잡아노래 스마트코아로 로켓 스쿼 나트코아로 젠나이파 다비돌으시엔 어 저너의 스페셜 게스트 야스튜네 챌린지 클럽 가오 아멘 할렐루야 바래 jump 1 2 3 1 2 3 1 2 3 어때고 보면 쉬다메 먹혀 봐메 breathe inhale and exhale 저 어버 약도할 때 가마 고롱아 저 다리고 니때 보이 지바래 변신 때 가마래 쉬다 마자 야로 빼봐 저 요로 편안을 짜메 그러시면 어 쳐나 봐 빼바래 오케이 나이슬리 up 3 2 time shot. That's another one cool channel, right? Okay. Now go ahead and look over. Ready? Hit. Hit. Now there come the time aga. So I'm going to do the way. And now the code to put on. Our way in here. That is solution. Let go lead them on your family. Very good. Exhale. 5 4 3 2 1 I'm set. 나라 진호 디니의 가디오 트레이너마. 디니가 소리신. 저 디아시 2고 저 챌린지 2 걸아요. 디아 레이 피피라냐. 저 디니마 B4고 1 minute 넘매. 오케이. 알로 레러리아 바래. 저 아고 심매. Are you ready? 디아 레디라.
Ready, yeah. In three, two, straight. Come on. Kalau kena gaya cuita mesolusi, kulemio, ready. Tiga untuk dasar, apa tipu elemen tarik buka mai. Lagu liat bahasa nama. Jauh zoom alun alun ni melut ini. Taro adika, jenar kena koga. Di one bike aja dae, adika train bide. Yoga macam bolu korai dia. Jauh taro V hole korai bo. Beat the beat. Yeah, party guys. Second tone that we love about you. Okay, we are on it. Very good. Hello, babe. Beat on my solution. Gonna do come down a little bit, babe. Ready? 10, 9, 8. Jadi cemarai, jadi ni lemu, training ni mah, pawai dia tiada situ lagi jadi cemarai ya, tiada ini, jadi macam cemarai. Jadi macam siapa, orang tu yang ada jadi macam siapa. Jangan lo sisi ngoro, apa sih, training ni seni ni ti, ni mana ikut mah, MNTV, kita ni tu ni petan ni apa sih, dah solusi, jadi ni tu, cool down stretching ni tu ada yang labia, music please, tak kau pun masuk me. Mau coba me? Ini lo ada simbi lah ya. Ini lo cuno. Agar ni dia masih deh. Polong agar dia mari mati kat train eh teknik dia untuk mirapi pare. Asal ini nyabek kunci atau me? Cuno mian yang milih sih dah. Cuno agar ni je cima mula lalu terus mula lalu kita pare. Di kalau cuno agar dia kama kena korea ye deh somsho ne somsho ne kama cuno pelak sugar level korea tuir deh masih deh. Acuh dah kacu show jawab dia. Nampu masuk lu sih. Jangan kena lima ribu. Ready, lima ribu tak taka. Jangan kena agak pini dia mula dia jangan tetap siapa. Biar mah jangan makan zakin, kerjaan dia cing, kerja biar cing ni malay, sihku tak tonton malay dia. Okay, cakap ni lew lame, push it, change, one more time, and the last one, round it, flat, roll, slow up. Okay, then I'll go shimmer time. Okay, pull it back. Okay, then leave shimmer time. Round. Okay, then I'll go now about Tabame. Don't you need to put it in the middle of the day? Now, I'm going to go to COVID-19. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. So kamu jadi tapi deh, biar semua ini sudah cerita ni. Ida cinga roh, jono MNTV channel Facebook mai shalia dulu. Jono ye, Andy the trainer Facebook mai shalia bye. And change. Yang ada soalan soalan yang no, okay. Kamu ni apa main? Now to pet. Okay, get down there nicely. And up, okay. Yeah, we chat in our time. Take a moment to time it down. Okay, up and circle. Okay, now we go pull me. Yeah, I'll be so in. Pounding blah blah shit and let it. All right, the car is on up by my BMI look for it. Body mass internet to buy it. So I'm pushing my. Message ni lima lagu, tapi bawa cina sedih sih dia bawa me. Okay, okay back. Come on. She go set to me, ke carry she be me. Don't I know we treat you ya oh me. Cina lucu tak no? Nak kau jangan dulu lagi. Alam me inhale ba. Exhale, breathe in. Exhale. Last one to count. Kulit muka jono sih sama pawai pegi cara dia ni cakap sini pih. Jono special guest. Tiada sih tukul esok mian temar eh. Jono sih sini pih kamera mian lulus sih ada time. Jono kamera naul lah media. Ni apa lekuk sih mata lah me. Are you ready? One, two, three.
stay home fitness challenge mne cha lu shin no instagram no ye zoom ma sin ne pyan la ka ba me chano a long go pou thu ni ma cardio training naw ta myin ne pyan twi ma bya a long me chase de ma de see you ba single royalty 3000 dancer အဖြစ်ဖြော်ရေးမှာ main sponsor အဖြစ်ကိုကြီးပံ့ပိုးပေးထားပါတယ်